Er ein bod yn croesawu cannoedd o filoedd o ymwelwyr bob blwyddyn, mae Sain Ffagan hefyd yn gartref i dipyn o fywyd gwyllt. Mae'r coedwigoedd prydferth, yr adeiladau a'r tir ffermio yn cael eu rheoli'n draddodiadol, sy'n rhoi cyfle i fywyd gwyllt lleol ffynnu. Dim anifeiliaid fferm yn unig sydd i'w gweld yn Sain Ffagan, mae'n le gwych i weld bywyd gwyllt Cymru hefyd. Mae'r cynefin unigryw yma'n bwysig iawn am ei fod yn gartref i rai o'r anifeiliaid sy'n wynebu'r peryglon mwyaf ym Mhrydain. Gallwch chi weld cannoedd o blanhigion ac anifeiliaid gwahanol drwy gydol y flwyddyn. Os hoffech chi gael gwell golwg, ewch am dro ar hyd llwybr y goedwig neu gwyliwch rai o'r gwe-gamerâu byw. Mae nifer o'r hen adeiladau wedi dod yn gartref i anifeiliaid, fel y gwenoliaid yma sy'n nythu. Neu'r cyw mwyalchen yma yn cael ei fwydo gan ei dad. Mae pyllau'r tanerdy, a ddefnyddiwyd i drin lledr yn wreiddiol, bellach yn gartref i bob math o fywyd gwyllt y dŵr, yn cynnwys madfallod dŵr. Yn ystod y gwanwyn, gallwch chi weld gweision y neidr a mursennod yn dansio ar lan y dŵr. Mae grŵp arall o anifeiliaid rhyfedd yn dechrau ymestyn eu hadenydd. Mae Sain Ffagan yn gartref gwych i ystlumod. Mae'r ystlum pedol lleiaf prin yma'n dychwelyd i fagu eu plant a chanu eu caneuon hyfryd bob blwyddyn. Nid dim ond yr hen adeiladau sydd yn denu'r ystlumod. Mae dros 400 o ystlumod lleiaf yn clwydo uwchben swyddfeydd y staff. Ac er y llynnoedd pysgod, gellir clywed ystlumod y dŵr yn gwledda ar bryfed ger wyneb y dŵr. Gwyliwch nhw'n disgyn ar eu hysglyfaeth dros y llynnoedd. Rydyn ni'n lwcus dros ben bod cymaint o fywyd gwyllt gwych i'w weld yn Sain Ffagan, ac rydyn ni wedi ymrwymo i'w warchod fel y gall pawb ei fwynhau.